Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono dec. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, mui ekkán buro sóbi di joma BDB, BDB. Ine deilotti to ya, ine ya. Ó Hindu mora hodún táke de, ó Hindu mora, añára táite BDB mari dikké de Hindu mora ya. Hindu mora hodún loi za, ere de asé furai no dibile ya. Mori tori baade furai dito no loi za. Héndilla añçu tañçu só na. Hindu mora dile dito no dikké no, Hindu mora, in mujahed. Héndilla ekko mujahed asé. Mujahed kodi ba, dikíle cúndor laguru ó. Ere RSR in uçé de dikiya. Hondilla cúndor lagiya. Ene? Híinore hoó de mujahed. Híin de óre agat, agilote zon boi táikkuwa. Mog bagi de lager naki Mog bagir fucá finde de hé torikale hono hobo. Te ezzonor añçu dahá za diya, óre deba zuga diya ya, añçu tañçu sowa. Hindu moribar somot re za asé baijja no diya ekka ekka. Ó baijja de de mani za asé añçu tañçu hók gori félai fare fán. Cúndor gori furai di fare fán. Te iínore buli support gore bidecóttun. Hondilla demak Allah zane. Iínore support gori, Hindu morar dóil larai gore ya giya. Etara za asé tablet biyar gore de. Asole etara bullaiyare fakka de motolob ekkán asé héçe. Etarare Mog bagiye tablet de. Yiántu buzai de, butin loiyare buzai de. Etarare Mog bagiye tablet de. Etara Bangladecor hékkule foóñsai de. Héçe za asé, kessú sorkar ókkol asé, oḍakor sorkar, eḍakor sorkar, bade átiyaror fath asé. Toi hítarar moónti foribó buli, héçe za asé, kessú kessú pablik asé. Toi tará híinore za asé hámela goríbo buli, tará hénti sitti lode. Híinore kabul goríbolla buli, tará ás átiyar loi, mani za asé, Arkanor zobinor uzu zai, Mogor ti kessú, za asé, ki hoó de, tabletor dana loi, toi Bangladecor ekule foóñsa duwa. Héçe moónti za asé, kessú manúic zon faile, gom, tiya foicár manúic faile héndilla, noóile dhahañti gorér. Yá toba RSR manúic tañí dekíle noóile guli goríbo ítara. Yá toba oinno Ruáingar kemor manúic dekíle íkka guli goríbo ítara. Kiyá ítara ze síça guli íba marer, híba mare zodi aigóre zodi zolot yá sorot mare manúic táke, hámaka maincór gat no foribó, otometik foribó. Toi mujahed kodi híine zeçé zeçé za asé síça guli mari fare né? Yá ekkán hotá. Mujahed kodi híine awan maincór gat mare uggúa fulor suwar baridda foitto félai no fare. Yíanot. Ar ítara zibá síça guli marer, híin za asé gunda ókkole mare de. Nizor gat mare belek táile, belek loi za de, belek háça de maincé hári no fare fán laile híin síça guli mare de. Te ítara toriba híba. Tóile etarare support gorí, itarare tiya foicá di, baade añára tó yar age utti dilam, uggúa hotá itarare. Nosrullah bái tarare eriya, RSO bái tarare. Tóile ya buzí faijjí de ki, etara ham gorí yano, bolke itara koumor lou, zogora zogora lou háibo, ek lombor, dui lombor mare dec ziyán asé, Arkan, zobin yían Mogore di félaibo. Itara Mogore bisi félaibo. Itarar fil ziyán asé, Bangladecor zobinor mare yíanore tuangor goríbo, tara leda beda gorí de leda beda ine. Etara ziyán fil asé yían tara sotto goríbo. Tarar ziyán zindigi asé yían refuji kemor, rejistar kemor, agor furan ki gil de híinor mare itara cántir sáte 70 bosór, 80 bosór boicór mare yían ti kúci aci gorí hái mori zaiboi, dhahañti mahañti gorí. Basile táibo, no basile hótom. Itara héddur buzé de. Toi Mog bagiye buzí faijjé de ki RSO bagi yá toba Munna bagi zibá asé, ibá ful RSO yó no, ibá darisa Munna bagi zibá asé RSOr fokke óde do ibá yó. Toi ibá loiyaré, Arkanor zobinor ziyán asé, Arkanor zobin, yían loiyaré hono pesta no goré, hono sain no goré. Etara yían koumottú buzá foribó de hotá ek lombor. Etara saá de ki, hétara ziyán fil asé, rejistar kem asé, yían mane cúndor gorí hom, mani, dor moddor gorí asé, sen sen simakir wan chan, wan chan loi dibo bidiyan gore. Baade itara za asé, hakkana dhaháti maháti gorí aró zasé tablet tablet háibo, yátoba nahá de ítara London sogorti sigirti hín háibo, endilla ar kúci aci hoddinolla goríbo. Fore Hindu mora mori zaiboi. Tóile Mog bagi hoi faijjé de ki, zibá niki Munna group or RSO bagi asé, Munna group or RSO ibá. Toi Munna group or zibá RSO asé, toi ibáre zodi añára ducmon no banai, itarare zodi thiañ di, tablet di, tóile itarar loi are añára ARSA re furai faijjum, yátoba Arkanor zobinor pablik, Musolman ibáre furai faijjum, toi Musolman Ruáinggare furai faijjum. Arekkán hotá, RSO bagi, ar Munna RSO bagi ibáre zodi, Mog RSO bagi ibáre zodi añára átot loi fari, tóile añárálla laf, hoikká laf. Ek lombor ammare, zibá niki fura Ruáinggar pablikolla buli zetará niki duñra-duñri gorér, zetará siyasot kuwala, toi híba óiye, híin óiye de ful RSO re support goré ókkol, RSO r leader, RSO r commander leader. Hon tará bidecót asé de híin. Ar hodún hoó de ki hítara leader niki, leader kalla hoó? Leader, tuáñra leader noóile tuáñra añára Ruáingga hozone hítarare zabai faredde asé, faijje né? Aijjó uggúa tonzim baniyare zasé, zasé, ARU, ARU mare zetará niki seat regional asé, hétara yó RSO re support goré. Mane, toi, giya zasé Ibrahimga, Irupot táke de. Toi Ibrahimga yó RSO re support goré. Mane, Kukulinga Bangladecot táke, RSO re support goré. Toi, Nurussalam Inus. Baade Tukin Kune Selim. Baade Kobir Dattojja, Saudi Arabottu. Tóile héndilla activity gorédde manúic aró bicí, uggúa hotá. Toi étara foijjonto étarare RSO re support goré en goilé, tóile Mog bagiye fuli ful hoi faijje de ki, añára zodi RSO re zodi átot loi, tóile fura koumore, Ruáingga koum ibáre añárattu maitti asan ói zaiboi. Ar Ruáingga koum ibáre zodi añára hótom gorí félailé dá, tóile añáralla buli bidecór fecari dhábba, zibá dhoóñr dhábba aiyé, híba uitará kabu goríbou, hontará RSO r leader ókkole. Toi iya zuitói né maitti Ruáinggare fuli zuitói. Ze mone hoó héen gorí faribóu. Óine? Tóile yián pablik zetará niki RSO, Munna RSO gurufore support goró tuáñra. Ful RSO age ziín accíl, íba yián iya nái. Híin ammare añára accílam, buijjó né? Híin nái. Tuáñra age híin asé buli tári, óine? Agor ek lombor cúna híba asé buli tári, are guarantee cúnale are duadi goróddiya. Guarantee cúnale ya duadi no goijjó, guarantee cúna ya ziín asé híin beggún gunda ókkol. Buijjó né? RSO báñgi di diri óiye. 2015 mare, 16 mare híin RSO. Yar agottí báñgi goi. 2011 mare báñgi goi RSO. Ar ziín asé híin furan za asé noccó loi are telem melem goróddiya, buijjó né? Te hétolla faille báiyain ókkol, ARSA zodi 500 kora óileyo, ekkán mesal asé báiyain ókkol. Nizor gaa zodi báñga óileyo, ar zodi zurai dito saá forer óile, óine, dhaktor hána zaiyóre zurai diya fore, kiyá yián zurulot lage de hétolla. E hekkana hóraf óileyo ri. Thaimor uore óde zurulot aiyé uá. Toi yá yó ARSA zodi hekkana hóraf óileyo báiyain ókkol, age hóraf óileyo, te ehón gom óigiye, alhamdulillah. Toi ehón añárattú hámaká híba zurulot. Híba no táile buzíba de ki añárar átten beggún báñgi giyói diya. Átten báñgiyóre añára ki loi fakká óiyum de? Mazagar loi, mazagar loi ki gorí faribá? No bát hái faribá, no fundúi faribá, no hañçi faribá. Ar zonottú modot gorá foribó, ar zone modot goríbo niya tuáñre? Kiyá? Tuáñre bát hábai dito manúic aibó né, fundúai dito manúic aibó né, sorkar aibó? Yá yó buzá foribó de ki, ARSA re añárattú hámaká zurulot laibo. Iín no dekón né, Hindu morar dil mikká ói zargói de. Báiyain ókkol, toi yián za asé beggúnottú buzá foribó. Toi tuáñra faille beggún ARSA re support goró báiyain ókkol. Toi Arakan Rohingya Salvation Army, aijja lóti buzíba de uggúa asé de. Etará ziín goré híin gundar party, gundai. Rasta rasta zodi cíça guli mare héen goille híba mujahed né, híin mujahed noó to, híin de gundagiri. Fíliyo mare no dikó, gunda ókkole mare diyé. Nizor tagotoré baráibolla bóli wa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.